muloa. Pe o te toi teia fōi le tū te whai toa e pe o whetalainga nei le awa i a moa. Wa o lea ua toa le tei lua. Wa no le tei sua. Wa loloma fo i le tai o tumua. Wa lolo le ulunga ina wasina loloa le atu vasa sa whatau tā. Wa o lele wa tūtai tāanga lau tausaga nei le tipa i Mālō i vasa. Wa e la lau whanga i pāu. Ai o te wha Mālō whanga i aea. O lea wa tātou whawhasanga i ei whamuniao. Ai sunavi whapuna o manu. O lea wa tātou lau lua whasirwhai i le maota ma le malu i mataniu whengai ma le ata nei. O lea wa usi leia whisanga o tupu. Wa tapisa ai piunga ma tiunga. E whaingata o lele wa whatawalo mai moanga whatatau whengai. Pāia o le Mālō e whapea foi whatumtumunga o le atunu'u. Tainane foi le pāia o le Ekalesia o au. A vea ai le whatau waa o li o matua e whai mafonga tau mori le fionga le taitai whono. Le fionga le sui taitai whono ma le mamalu o le fontele ma le laulau a whono le Ekalesia e whakasa. Whapea foi le fionga le taitai whono o le komiti whatonu o le au toi ina. Sunga i toi ina e whapea foi lau whai ngā luenga pensione Mālō Mālō. Ma le pāia o le Ekalesia o au. Tainane foi le pāia o le Ekalesia i SAPAPALI'I nei. Le sunga le whawhengainga ia e sera awatama e sera. Ma le pāia o le afio'aga. Pāia lava le awale nofo matoa. Sa mali toa mausoli. Ea, le tapu inga ia mango mai la ua luasi ufanua. Ma tote whapea tuai i le suafa mamalu o Yesu Keriso le ao le Ekalesia. Ma tote o folofa, ma whatalofa, ma whawheino i atu i le pāia ma le mawalunga o sasau nei. I le o lawa fionga, i le ao mamalu o le Mālō. Lawa fionga tu ia ana, tui male li whano wa le toa suala vi le lua, malau masiofo. Lea foi ua su, le sunga i le mali toa. I lona tala na atoa, malona foa wawa e loa, malona fala na foa loa. E whaafonga i ai Samoa. Le fiola wa fionga i le tamaitai pandemia o le Mālō Samoa. Laua fionga i le sao whapito. Laua fionga fia me Naomi mtaafa. A fio foi laua fionga i le sui pandemia laua fionga tuala Bonifacio. Le fiola o fionga le fonga fetalai o le maota o Samoa. Lau sunga papali'i lio taeu maspa. A fio ato o fionga i ali matamaitai minsta. A to o fionga minsta langolango. Ma le pāia lasi o le whainga Mālō o Samoa. Ma tau te toi whapea tuai. Talofa lava. Awhawhio maia, tala mai o tau au. Su mai, mamaliu mai.
whaafonga maia, stala oto e winga il nei sauninga. A matanga o nei sauninga, na mata whaatino nei sauninga ia Aokuso, a so lua sulfa le tausaga e awhiwa se lau mareiwa. Tusa lea ua fitu suluiwa tausaga, talu on taunu'u le Talalelei mtaniu whiangai maleata. Mai le awhiwa se lau mareiwa, e o mai le TAEAO nei, ua atoa i nei le se lau tolu tausaga, le matua o le nei lotu whamanatu, ai atoa ai le se lau iwa sulu malua tausaga, o le Talalelei mtaniu whiangai maleata. Il nei TAEAO, wa tū mātie, ma ua malu atili nei sauninga, ona o se tō whai le whionga le tamaitai palemia, o whionga i le whia mea Naomi mtaafa, whapelwhai ngā Mālō, ina ia wail Mālō i whamna tuina, o TAEAO umo le Talalelei, o se vaenga tau o le polokalame, o le whamna tuina o le onas full tausanga o le TUTO'ATASI, o si o tātou Mālō, lea o lo whanga solo pēr le nei tausanga, se iau lia le masino me, i le tausanga luafe luas full mal tolu. Mālō le tō whama mau, whaftai le utango o il pāia il whainga Mālō. Mai le api o ngā luenga, il whasolonga o missionare, mawhaiwhi au Samoa, sa tausia ngā luenga il nu nei. O le sunga ia Iupelī, whaiwhi au Samoa, mai lalo malawa e lonas fultasi ai whaiwhi au. E uia leo whamauina sa tausanga na amatanga lue ai, ma sa tausanga na muta ailan au au nanga. Ia whapea ma le sunga ia whai Mālō, whaiwhi au Samoa mai iwa, e lonas fululua iai whaiwhi au. E leo whamauina sa tausanga na amatai, na al tausanga na tu Mālō ai, a whaiwa sa laus ful malvalu. O lono winga, o seisi lava o Iupelī ma whai Mālō, whaatasi ma le sao whainga le nuu, ili nā tausanga a whaiwa sa lau maleiwa, na la tau whawaina ma amata le nei sauninga. Na la tau whaingoina i lava ma le nei sauninga, i le TAEAO fau. O la tau mau e whapea. O TAEAO masani o le atunu'u, e pei o le TAEAO na i Samoa, ma le TAEAO na i Samana, e whapea fo i le aso na i na mō. O TAEAO i o le toto masa, ma aso o le whanoa noa, ona o le whetaua i o ainga whapea le atunu'u. Pei tai le TAEAO na i mtaniu whiangai maleata, o se TAEAO e fau le mea tupu ai. Wautu le toto masa, ma ua mātu foilo i mata o le whanoa noa, ai oli Samoa, ina ua pule le file mu mai le atua, e ala ila na Talalelei. Lea na uluai sunu i mtaniu whiangai maleata, ia whapea i maisi TAEAO le Talalelei na mulmul mai. Lua o le whamoe moe ma le whatau o le nei sauninga. O lo marino mai le api o le TAEAO fau, le whamoe moe au tū na lātou whawai nai le nei sauninga, e whapea. Ina ia manatua i pea ma whātāwaina, le tupulanga uma o Sapapāli'I o mulmul mai, le filifili aia le atua o le tamā o le nuu, a le tamā foi o le atunu'u, le sunga i le maliatoa, whātasi malona nuu, mōna lau ele, e tatala ia ila na awei mai le langi. O lana Talalelei lea mō Samoa, whapea ma le nei wasa. O lo maua tustusinga, e whātau i le nei sauninga i tausanga o mawae. I le whātau i nai e le Ekalesia ao e whapea, e malanga mai i whautasi, i a missionare, ma toe ina mai tū mua. Whapea foi malkolis whawhaifi au i Mālua, e awai i le nei sauninga. E awai uma mai foi, toe ina o mtanga luenga whasaleanga. Ai maise o tangata Sapapāli'I umo ai tau malele, i Samoa nei mātunu e mau. Pei tai nei aso o Yesuinga. E ui il whai ngofio a wala whamalanga inga, wa leo toe awai mai le Ekalesia ao, wa leo toe awai mai foi, to telo Sapapāli'I ai tau malele, ona ua leo toe tāloa ni o mātou a inga. Ma di paolo e malu ai nei no. Pei tai o lo su e pea o la tau whamalama,
ma whaasanga mai o lātou loto, e ala i lātou taulanga o le TAEAO fou, e lafo mai pea. E mori e pea le whaftai al nei nuu o staimi i mulimuli, tula i atu leo se o tu o le nuu, moli atu so o tomutu palpala. Al nei lava taimi, e tau ia o se pua e ula, se whaamatalanga. Wa au tetele, le sauninga le TAEAO fou, le nei tausaga. E na ua afio mai le pāia i le Mālō, le fionga i le malu le Mālō, whapel masiof, le fionga i le Mālō, o le fong fitalai whapel le malu tele le kapeneta. Ia e le vaia foi le whala oto, pa ia maununga, ta maa le Ekalesia, sunga le taitai fono, ma le paia le laulau, le fon tele, ia meise le taitai fono, komiti, le autoina, ia malabusenga o ta maa le Ekalesia, ia tainane le uwhainga pa ia le atua, whaftai lo tō afio masu mai. Finangalo le nuu e winga le nei sauninga. O le finangalo le nuu e whangasolo mai o le nei sauninga, e le whaaluaina le la mosa, po le whakasa e pe o na ingoa i nei, i se isi lava tāpua inga, e whaatua i tonu o le nuu. Ma o lo tausia pea le sao whainga, a le nuu o lo i nei, le atapu mai le amtanga. Peitai, o lo ta tala pea le saolotonga i so se Sapapāli'i, e tāpua iai i so se Ekalesia o ia filifilia. Ai tausavai la i nuu manofanga o iai a latou fatwhaitaulanga. O le finalo fo le nuu mai le amtanga, e awanoa fua o le lau ele ele, maona tamau a inga, e tautua i se Ekalesia o tāpua iai isi o le nuu. Ai apa o tia lo ni ngā ruenga whaavae, i le fausi eina o le falsa, po o whale o ngā ruenga. E ngā rue sa uo o le nuu atoa, e awhia ai mai lātou o lo tāpua i isi e Ekalesia. O le maua le nuu i lea whainga mai le amtanga, o na o lātou lau ele ele atoa mtaniu whengai maleata, ua whapa ia ina, ma ua whamanu ina i le Talalelei, e ua i taunu'u ia i le awhi se lau tol sifuru. Ai moli e pea le whaftai ma le whamālō, i le tātou nuu o lo tāpua i isi e Ekalesia. O na o lo tō whinangalo malama, ma le mawhatotonga o lo tō whātua tua i le atua. O lo tō mau e pea le tātou ngā lue whātasi, i le loto nungu whamaoni. I le ngātai tūlanga o ngā luenga, lo tātou ngā lue whātasi, ai o lo awa i mai fo i whanau, ia au ngā lwhaiwhiau, au ngā sāma au talvou, whapea ma loto tamaiti. Ia whapea fo i tau lea, ia lātou, ia mātou sauninga whalau tamwhai, ai mai se fo i o tō lua o tau lea, i le whamau popo i fuafuang whai al mawhitanga tina. Whapea fo i le nuu o tamaitai, ia sa toa ma upu ia waluma, o lo wala mai e fo i nā, le tautua i lātou, o lo tāpua i se Ekalesia, i le tātou Ekalesia nei. O au fo i la ma la tausinga le nuu, o te le whailunga Ekalesia, e a mo mia mai la fsosani. Tō tele ta mā, ma tina mātua, e o lava i whanau. Sa tāpua i isi whatwhai taulanga, sa au whaia uma o lātou sauninga mulimuli. O na ua lea wanoa mai o lātou whaiwhi au, ia pa ua whina ngalo fo iai lātou au le i mariliu, whapea mo o lātou a inga. O te whaia o lātou toe sauninga. O le TAEAO fou, i Sapapāli'i i aso nei. E tō e sea anu poto, e te ape a whatuati fo i nuu mā popo. O le whāle nei, o sauninga whāle TAEAO fou, talu o nālo ia, le wha mā popo ma le langa o mai, a le mamalu o le tātou nuu o lo tāpua i isi whatwhai taulanga. O taunu'u ai sa anuanga le tātou li whaola, i le la whaasofa le nganga ma le whina sa Maria lene aluane le vai eli e utu vai. Whai mai e su le whine, a eo o mai o naso, e tāpua i ai le whanau o le atua. E le o le maunga o Keresema, po le malu Jerusalem ma le nofanga e tauan tāpua i ai. A o e tāpua i whamaoni, la tautu tāpua i le atua al tamā, i le nganga ma le whamaoni lava.
A leo tātou ia i nei tai au fōu. E leo malumolu nei mtaniu whengai maleata. E leo swafa foi o le Ekalesia Katoliko pulega i Samoa. E leo swafa foi o le Assembly of God. Po le Ekalesia Yesu Keriso le pāia o aso ngatai. Po se isi lava swafa o tātou whata whaitaulanga. A le nganga ia whasotai i le tua. I le alofa ma le whamaoni fusia i tātou. I le whaalfani ma le mafuta whaatasi. I le loto ngā tasi. Whaftai tele o tātou nuu, lo tāpua isi whaitaulanga. Sa tātou vāose ese i tāpua inga le nei tausaga. Le neu tātou fui whaatasi. I luma o tātou tua. I le nei tai au fōu. Whamanuia tele le tua e o tau whaiva. Me e tātou maua pēr ngā lue whanangolanga mai. Wāsa manuia o tātou nuu. A me se lava manuia mo antupulanga mo a TAEAO. Se o tātou whaitau whātasi le tau tinonga lo tonu e māsani al nuu. O lo mea i tua, pito i tua lo porkalame. Whasolonga lo saunenga. Tātou whaitau. O lo nuu o Sapapāli'i. O lo tofi mai le ali. Nā vele tua e whai manu o le mali e toa. O le tupu whaalalaulangi e whaalongo i eis Samoa. Mulmuli ane. Na muai whaasulu i ailo na māla malama. Ina ua taunu'u na talalelei mtāniu whia ngai maleata. Tupu la ngai. Tātou tātou whaasinu manga mai le tua. Mā tāla e tāo whi mau mo pui pui le taunu'u ma le whātua tua. O le asu nei, le mātou tau tino atuai. Le reo i mātou mtangata lo tonu wha maona. I lo tātou nu pele o Sapapāli'i. Tātou te whia tau lei. Lau sunga i le taitai o le sauninga. Lau sunga i le toi ina i o se whau i lea. E pāia ma le mawalunga o le Ekalesia e whakasā i o na tūlanga whālupe. Le laulau a whono o le whono tele. Le su o le taitai whono ma le komiti o le au toi ina. Le nofo a toi ina. Ia tainane le loa loa o le Ekalesia. O paia whale Mālō i le fio mai o lau fionga i le ao mamalu o le Mālō ma le masiofo. Tūlanga whalupe o le tāwhatolu o le whainga Mālō. E whapito au ngawha le whawheilo ai atu i lau sunga i le whawhengainga. E sera ma le Ekalesia i Sapapāli'i nei. Ia, i le fio mai o le nofo i le tapau whasina. Sa mali e toa mausoli'i. Ia, whapea, ia le whatautanga ia mango malu luasi ufanua. Ia, o te manatu, wa o fo i Samoa i nei sauninga, mai o te whapenao ni whatalofa whapai atu ma le whaaloalo. Ia Samoa i ona tūlanga whaalupe ua whapeo na tātou whaatasi le nei TAEAO. O te tāofi o le TAEAO manino ma le TAEAO TUTO'ATASI nei. Na surungi ai mataniu whea ngai maleata i le malama o pupula o le Talalelei. Awa le whaolatanga Yesu Keriso, ua au ai whaalupenga i le tātou tapausili i le langi. Ua mautu i le nofo ali'i o le atua le tātou whaafetai, ma le biinga i le nei TAEAO. Awa o ia na mafua ai le so. O lona finangalo TUTO'ATASI, na whaamatua i tumu i le whiriwhilinga a Samoa, e le liu ese mai ona talitonunga ana mua, a e tāpuai i le atua moni e TUTO'ATASI. Ia ua ngonga ai le whanupō. Ai ngā fua manino ai le ata o le sātaura o le whaolatanga.
ina ua talia e o tātou tuaa, le taunu'u mai o Ioane Viliamu i le afe valuselau tolu sefulu, i le afio'aga o le susunga i le tapa'au fasisina, sa mali atoa ma usuali'i, whaapea le whautautanga i a mango ma lua si ufanua. Mālō le sapaitali, whaafetai le folau i le pāia o le Ekalesia ao. Vi ia le atua ua tātou poto i le nei TAEAO. Tātou te patipatia le atoanga o le selau iwa sefululua o tausaga. Talu ona taunu'u mai le Talalelei, i mataniu whengai maleata. A ua tutusa fola, ma mātalua le seunga i le nei tausaga. A wā le whamanatuina o le ono sefulu tausaga, o le tātou Mālō TUTO'ATASI. A manatu i le tātou tala whasolopito, ma le tātou savalinga umi, e maofa le loto i le finangalo alofa o le atua i a Samoa. O mau whamauina i le ulua i taunu'u mai o le Talalelei. Whai mai, sa mamafa le whauunga, ma le lilingi ini ifo o le anganga pāia i le atunu'u. E le taumateina o le langi soifua lea na vave o na o le tala inga o le Talalelei i tu uma o le atunu'u. Matalia ai e finangalo o tangata Samoa e moni le Talalelei i a Yesu Kiriso. O le TAEAO le nei, o le TAEAO le whawhetai. Tātou te tauwhailangona whātasi ai le taitainga mamana le atua. Ma le tātou tofi na afua i le ele, ma le afio'aga le nei. E tu whaasolo, e au tupuna ngā ona manuia, ma e vavau. O le ala lea o le tu'alalo a le tātou komiti o tāpenanga o le TUTO'ATASI a le Mālō, ina ia aufia le whaamanatuina o TAEAO o whaitauina o le Talalelei, i le porkalame mō le whaamanatuina o le ono sefulu tausaga o le tātou Mālō TUTO'ATASI. O le vaonga ngana o le whaiva atu la fale pe ali TAEAO, ma usu whaaloalo maunga mawalulunga. E whaailoa TAEAO whaitauina o le atunu'u. E lua i se la whai ai tasi i tūmua. Peitai, ua tauama ai whaasifo le tātou wala i Mālō, i TAEAO i longa o le Talalelei. Le TAEAO le nei nai mataniu whengai maleata. Le TAEAO nai whaleu mautuangiangi. Ma le TAEAO nai malaeola ma ngā whuanga. E whapea fo'i o na whātāua, vai tau na taunu'u mai ai, isi Ekalesia i le atunu'u. O lo tātou whasino manga i le Talalelei, e tasi le tino, tasi le loto, tasi le anganga. Awa o Yesu le ulu matua o mea uma na whaia, o le ulu o le Ekalesia, a o tātou o lona tino. O le mea lea, e mawalunga ai le whātāua a le tātou Mālō, i le sanga una ia pea o le tātou soifuanga o se atunu'u, e whaavai le atua le tamā, le alo, ma le anganga pāia. O le awai mai o le fionga i le au mamalu o le Mālō, ma le tātou Mālō. O le whātāua lea o le ulua i TAEAO, na taunu'u mai ai le Talalelei i Samoa. Ma se i o tātou osi whātasi i le tātou taulanga whawhetai i le atua o le pongai o le Talalelei. E whai ai au masui o le tātou Mālō,
E mamoli atu ai le whaafetai ma le whaamālō i lau sunga i le taitaifono o le Ekalesia, ma le mamalu o le laulau a fono, le fono tele. E whapea fo'i i le whaafeanga inga taulangi a sa male toa o loo tausia le ngā duenga i Sapapāli'i nei. Le pāia i le afio'aga mai ona pona o'o ma le loa le Ekalesia. Whaafetai le taunapo i le tō ainga o le ulua i alofa. Le whanua o ulua i sulu o le Talalelei i Samoa. O le toe upu ia tupu pea lo tātou fia i le Talalelei. Ia mapo ma mau pea le ngā ruenga mo le atua. Ia sanga whaamumu le la mepa o le whaalutanga. Ina ia vi ia le atua. Ole anava o le ono sifuru tausanga al tātou Mālō TUTO'ATASI. Ia tātou folau ma le whatuatua. Ole te talo, ia tātou folau pea ma le whatuatua i le atua. Tātou te taunu'u manuia ai. Ia manuia le whamanatuina o le selau iwa sifululua tausanga. O le taunu'u mai o le Talalelei. I mataniu whea ngai maleata. Soifua mai e manuia. Mālō TUTO'ATASI o Samoa. Ia au mai se whamania tēle lalolagi au fia. Ia wāne atuanga se lawi was furma le lua tausaga o le Talalelei. Hip hip! Se whamania tēle o le atoa o le ono suru tausaga o le tausaga o le Mālō Samoa. Hip hip! Ia